Azul fell-awen, dɣa s leḥrama d tameqqrant i d-nusa ar daki, ar Mɛatqa, ar taddart. Ma ulac aɣilif, taddart i d-yurganizin l'événement-agi, d acu n taddart? Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ɣer dagi, ar Lemɛatqa, ilmend n tqendurt n Leqbayel, Lemɛatqa, teẓrigt tis tamenzut, taqendurt umi neqqar taqendurt n Lemɛatqa gar yiḍelli d wass-a. Leqdic ad yili dɣa, leqdic ad yebda ass-agi 13 di yulyu, ad ifak 15 di yulyu, deg waggur ideg nella. Dɣa leqdic n tameɣra-agi, mačči d taddart i tt-id-iheggan, d le mouvement associatif i d-isnegrawen akk, neɣ ad d-ijemɛen akk tudrin n Lemɛatqa s umata. Dɣa leqdic-agi d wagi i nebɣa d ass-a i wakken tudrin n Lemɛatqa ad dduklent irkelli di leqdic-agi. Illa-d daɣen s lemɛawna n snat n tɣiwanin, Suq Letnin d Suq Lexmis. Daɣen s lemɛawna n snat tdukliwin, tidukla tadelsant Isegmi n Suq Letnin akked tdukla n tmetti tilawin n Yiɣil n Teqḍibin. Dɣa tameɣra-agi i d-nhegga, yella deg-s wahil d amesbaɣur. Anda ass-agi wid i d-yerzan ṣṣbeḥ-agi d imi sen-iɛeǧben s waṭas. Nessaram ahil i d-mazal akka tameddit-agi d sin wussan i d-mazal, d ayen i iɛeǧben i widak ad d-yerzen inebgawen-nneɣ, dɣa ad sen-nini anṣuf yis-wen, merḥba yis-wen ɣur-neɣ ɣer Lemɛatqa.